Claro. Kuanzia wapi? Hakuna media. Sawa, kama ndio unakudai na kana huko niache. Sawa. Hakuna gari ya kwanza imekuja ya moto. Baada ya kutoka gari hapo leo kwa we will never vote for a project in this country. Claro. Haya, niaje bro. Sawa. Could get pictures for company. We can screenshot them. Majina naitwa Paul Maketo. Leo nimeshangaa maneno yamefanyika Kisii. Tangu nisaliwa bado naona moto ambayo imeonekana katika mji wa Kisii. Biko togo sabe gavana Ongwae nyoro kwa gotiro ruwa bisibia ole de vijana bikolegas. Maana mboli gali leo stay ya ye county ya rokandeke rumuru yo woka. Na ombone gumuru bugate se twara no mo biso ndi bwensi ochiro. Iko togo saba wa Moscow Ongwae nyoro kwa rosiro bisi karwa bisi aba muraba kabanyana ko kolegas. Ajaya nanga ningo tebere serikali. Digere libya manyana ko konya chinyo manyima sako ichonsi. Kora ncheto konya abantu bali baranyana ko konya elinde umuru yo nyara kulimeka. Aya nena bale ngangana. Mama yatango kwa Cornelius, mimi ni Mluya. Hii nyumba ndio naweka vitu zangu kila siku. Leo ndio nimelipa store shilingi 5,000 na imechomeka. Sina mahali pa naenda kuweka vitu. Kuna zingine zimechomekea ndani. Hiyo ndio nilikuwa nayo. Mimi majina ni Harrison Achoki.
swali nataka kuuliza kubwa serikali yetu ya Kisii. Nyumba inaweza kuungua 3 good hours. Hata nini ya kuzima moto hakuna. Magari yetu inatokanga hapa inaenda Kisumu kuzima, inaenda Mabei, inazima, inaenda wapi inazima. Kwani sisi tuchomeka wakuji? Tunauliza hilo swali tujibiwe, kwa nini hatuna security ya kuzima moto hapa? Nyumba inaungua 3 good hours. Serikali ya nini county government ya Kisii inafanya nini? Hiyo tuko na shuku na nini sana. Tuko na hasira sana. Hii ni mali ya Mkisii inaungua hapa. Na lazima watujibu baadaye. Na unaweza jua nini unaweza jua nini kilianzisha moto? Kwa kuanzisha siwezi kusema. Mimi nimefika hapa nimekuta moto inawaka. Kuuliza wapi gari ya kuzima moto hakuna. Lakini magari moto ikitokea Kisumu, gari yetu inatoka hapa inaenda Kisumu, inaenda Mabei, inaenda Migori. Mbona sisi hapa Kisii hawezi kuwazima magari kutoka mahali kama hawana? Wazime moto. Akaba antobache paka onechi gari kwa paka mwindi mwenye uchiro shikili uchiro. Ngagati kwa timachi. Kumbe kagaye town ko karegasi. Na manyina ko iguna na ikirio customer ga cooperative bank. Kidogo iga customer yante biringo chere na ikira na igure morero toke matega supermarket. Woi kega twanyoro moro beiro monge sana maana na bana inchi batemira vijana bate amechitolea. Bonsi pia sobomo. Korana morero yo punguire. Lakini morero yo rengo monge sana kyaro irire tewa ense ya monenu suekima. Ne county teraika. Golende fire extinguisher jiana reti go tumeka iga. Jianyare go konyo go keyo morero. Golende no monge na nyaba na inchi na wako batamina no mongore. Togo sabe county. Denis Sunda. Akutoka ari Nyambera. Ngwadie kokoto. Kitairi kinde kile kubora ko rumajuna kirikia yire nati ko sambera ligena. Yire cyajira asara montayo kolimye gari account yena komenya ko jiko jevi simaime yati ko rusia bantororo gete ko jeli meri mongi babangina muna aba muna be mesiko no bakubuli mesiko korwa banyora chiba sasa bakuli nasikie to kokori Kene muamanya simbara tyo yati muamanya ryakere gari kitaja to komanya to komenya na maji pero kare na maji korara storm somo gari kotaka ne kita ikere ikere ko ira ko korate gari ne no kita no ari kita ikere amache no are mari na agache atu amache no tundo kwanja kiage no kwa mukore bintu bulebi abantu bakatire birusi guma mache tayo ngajya mache kwera na agakizi ndao niyo so mwando kwa mache chigari chia ko turastia tibi bana dia to konyete rendo muntu mwana achari nda to konyega ninki Samaria tangoro kwespor nyangalesi abange bantambwete buno mwana mistongoe kwagosire tumange gari eri byomoro na gwasinyirwe gasi endenga aina ala nabwa Asamaria tango chia msiolezi umwana bodaboda Kisii county gaiga twale bintu byabantu biko cyane kaiga naende dokumenti ngaiga no town no enga bana no sikiri ngwae lakini otoroje nga no bintu biko no ne gari ngo nero ya mache gari nduranyerora twaje kwatama polimia twasinyiru twajire ko twatanga county yetu yasiwe gas wabekere bintu sebaro nduranyale mane county ayira kweke kweke simba ayo kweke teki iko na simba sole to konya ngo sinya ko to konya town ko twatani ko mwana twakule Asaura etoko boli chigari yo morondo bata Kisii county boli oseno buraibu abero bobe batalo kwanja baligero libuya sana asamuleta ne wenga Douglas Mijenda umugaso bono gotwara mu cyano monne county ya Busongo twanyoro Busoko bonene enibo ekibesa yabere gusira je umuntu teneda mangana ne fire ati sasa ngayale nge minister ne gasi go se yararire njibona ne mono ko bantara asesa ne ntaro chine gari ko chikoli moroga anene mono chigari chia waka chiwata frisa go se na ki go se ne minister chiararire okay minister una bona fire go se ni do machintra ja fire onya machintra ya sasa chintra ban chiabule ntoko likuna mwe baka bata chilesi banyandra ban chale ngonye batine bakaraide amura mama ba go gas bal singuru sanya bengi Justin omo kolie biasara bwe town ya Busongo ase biasara ebyonsi bibiyagire chinyombe jiga nongo kolie biasara ensemo igongo bori county government ya Busongo asongwara kugamba bune gabana ngiye ko gara chigari chi county chigorire chia disaster management chikogachwa chitari ko twara amache ngabato tebi chigari chisaregete nakaro chigari chisaregete mechanics nero ore wakanwa chibesa bakorosi chigari chigaba kora maintenance ngiye ko gara batari ko koregasi yabo no mochoko chigari chibanye ko twara amache areime standby
ekere biasara ebiga byabere ngabono chinyi nyumba chiabwatirwo omorero tabatari ongwae atokonye onye taribo biasara ebiga twageje Marita Thomas Mosota umwana bodaboda ukisi town iga korwe stage ya capital bone gendo na kumiri ama ene umuntu umutakanywa kyubwata na buku egali mata umuriro yi osambire chinyombororo abantu bintu byabo bakira sara abantu bande bakugore tikironi bone gali yo umuriro ngasiki kigokora account bae gasi yabo bayiguno pageti gali bobe barakuri bakanywa mwaho nyomba obwatu osoto kanenga no bwata kabasokande ama kubasungete ireko bakonya kulia abantu lakini bone gendo kuneketa kere account ya tokonye gendo kende yo spinkeyo kigali echi chigwetana na bakukuri kwaranga mane kigali echi bwati gasigokora litukuri ale gasi yato kicha wende okora chikonyo umuntu mutaka mata ali sagotamera dichiyo bono kero koboli aho de unga chikale nakuru ngi chikale okora nakuru ne town ya irange yonsi gaiga okonyi bonde bwensi bokatu botakai kai jiri bakaibere konyonjire bakaisato ngai chiachiete chitale kokonyo mudo yoko imate galite account ya reka nonyore kende kyo spinke yo mono totegerete iga okane nyumba gite yari ko irisabu na ga ne town gachi aso muntu takere konyo bokonyo onye nyumba ye ko iga amagora abere kurwa bisi agabana era bane nyumba kale ko imagena mbokonyi kibra tuko